الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Хьэдис дерсхэм дызынэсам пытщэжынуращи, дызынэсар псалъащхьэу Аль-Итар уаль-Муаса жиӏа. Аль-Итар жиӏэу щытмэ, уэ езыр ухуэныкъуэ пэтрэ нэгъуэщӏыр япэ пхуигъэщын. Уэ уи пӏэр нэгъуэщӏым ептын, уэ уи шхыныр нэгъуэщӏым ептын, уэ уи тӏысыпӏэр нэгъуэщӏым ептын. Мис апхуэдэурэ уэ ухуэныкъуэ пэтрэ, уэр езыр ухуей пэтрэ нэгъуэщӏыр япэ пхуигъэщын, мис а хьэл дахэр. Аль-Муаса жиӏэу щытмэ, ари абы пэгъунэгъуэт, пэгъунэгъущ цӏыхум зыщӏэбгъэкъуэнра, цӏыхум и ӏуэхур дэбгъэкӏынра. Икӏи мы хьэлыр ипэкӏэ блэкӏа хьэл дахэ, хьэлэлагъ жыхуиӏэр, жумартагъ жыхуиӏэм нэхърэ нэхъыфӏыжщ. Щытмэ, цӏыху жумартыр езым иӏэр ет, щымысхьу ет, ауэ ит щхьэкӏэ езыми къыхуонэ, итам хуэдиз къыхуонэ, итам нэхъыбэ къыхуонэ, итам нэхъ мащӏи къыхуонэ, ауэ итӏанэкӏи езыр къанэу нэгъуэщӏыр япэ иригъэщым, езыми къыхуонэ и ӏуэхур дэзыгъэкӏын. Ауэ мыр абы и щхьэжщ, мыр цӏыхум хэлъыфу щытмэ, А хьэл дахэм я нэхъыфӏ дыдэ зыхилъхьауэра? Аллаху Тэхьэлам нэхъыфӏ дыдэу илъагъухэм щыщ зыгуэр хэлъ хъуауэра? Адэкӏэ дэн дей ар сэ щысхэлъыну жыпӏэу щытмэ, ӏэджэ лъэныкъуэм дей къыщыбгъэлъэгъуэфынущ ар ӏэмал имыӏэу псэ зэпылъхьэпӏэ уихуэу е сэ е мор жиӏэу ауэдэу щытын хуейуэраӏым, атӏэ махуэ къэс ӏэджэми урохьэлӏэ. Мис щӏыпӏэ дей Щӏыпӏэ уитӏысхьа ущысщ, тӏысыпӏэр уэ къыплъыса, ауэ къихьа нэгъуэщӏ зыгуэр, нэхъыжь гуэрми. Мынэхъыжьми уэ уи ныбжьым икӏи. Укъэтэджу ар бгъэтӏысмэ, ар абы щыщ а итарым. Ара итарым щыщщ. ӏэджэ еджапӏэм, лэжьапӏэм щыщ. ӏэджи къохъу ауэдэу уэ унэхъапэщ, уэ уи унагъуэр нэхъ хуэныкъуэщ. Жиӏэурэ зыр зым хуагъэкӏуатэу, мис абдейхэм дей къыщыхуэгъэлъэгъуэну. Аращи, жыжьэ ӏей фыщӏэкӏуэн щыӏэ, махуэ къэс узрихьэлӏэ ӏуэхум дей мыр къыщыпхуэмыгъэлъагъуэу щытмэ, ӏуэхур нэхъ куу хъуа иужькӏэ, нэхъ хьэлъэ хъуа иужькӏэ къыщыпхуэгъэлъэгъуэхэнукъым. Ара, Мы ӏуэхугъуэр, мы хьэл дахэр зыхэтлъхьэфу щытмэ, тхэлъу щытмэ, Алыхьым фӏэфӏ ӏуэху тхэлъу ара? Алыхьым фӏыуэ илъэгъуар дэри фӏыуэ тлъэгъуауэра? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам фӏэфӏыр дэри тфӏэфӏу ара? Мыкӏэ и къуэш муслъымэным езым и щхьэ хуилъагъур абыи хуимылъэгъуауэ и ӏиманыр ирикъуа хъунукъым жызыӏэ хьэдисым. Мыбы щыщ ар, ари ара? Кӏуэ, уэ уиӏэм хуэдэ дыдэ абыи хуэпщӏу щытмэ, ухеубыдэ абы. Ауэ уи щхьэ къэбгъанэу ар япэ ибгъэщмэ, нэхъыбэжу ухеубыдэ. Мис а муслъымэнхэм зыр зым я зэхуаку хьэкъышхуэ дэлъщ дэ зыр зым я ӏуэхур дагъэкӏыну. Мис а хьэкъыр Нэгъэсауэ згъэзэщӏэн жызыӏэ цӏыхум, абы теухуауэ зыгуэр къыстенэнкъым жызыӏэ цӏыхум. Мис абы хэлъыну мы хьэл нобэ зи гугъу тщӏыр. Мыр къалэну къыптемыхуэми, ткӏийуэ щымытми, мыбы нэс удэӏэбейрэ мыр пхуэгъэзащӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ куэд къыпхуэгъуну, нэгъуэщӏ пэди, нэгъуэщӏ куэдым уфӏэӏэбыкӏыу, абыкӏэ хьэкъыр зыхуэпщӏа хъуну. Мыкӏэ мы хьэл дахэ зыхэлъыр цӏыхухэм я дей и цӏэр дахэу къыщрахьэкӏ. Абы и мыхьэнэшхуэ иӏыгъщ. Цӏыхум жаӏэным тещӏыхьа куэд, ауэ фэрыщӏагъым фэрыщӏагъым къыхэпхыу цӏыхум жаӏэну жыхуиӏэр атӏэ сыт? Алыхьым и арэзыныгъэм пыпщӏэж мэхъу ар, а цӏыхум я дей уи цӏэр дахэу щыжаӏэу щытмэ, а дин ӏуэхури нэхъ кӏуэтэну. Аращи, мис абы и лъэныкъуэкӏэ а цӏэ дахэр къэблэжьыным утелэжьэн хуей. Ар дунеягъэкӏэ, ахърэткӏэ мы дунейм уи цӏэр дахэкӏэ къытебнэныр ари диным щыщщ. Уэджьгьэл ли лисана сыдкъин фил ахирин, жиӏа хэт жызыӏа? Ибрэхьим алейхьиссэлам, мы дунейм си цӏэр дахэкӏэ къытенэ, сэ си иужькӏэ си цӏэр дахэу къэгъанэ, жери лъэӏуауэ щыта. Пщтымэ, уи цӏэр дахэу къытебна иужькӏэ, уэ уи цӏэр зэхахыхукӏэ къыпхуэлъэӏуэнухэ, дугьэ пхуащӏыну. Ар фӏыгъуэшхуэ. Мыкӏэ мы хьэлыр а хьэдисхэм къызэрыкъыхэщыну ар икӏи къыхэщар берычэтыр къыдокӏуэ. Мис апхуэдэу зыр зым хуигъэкӏуатэу, зым адрейр япэ иригъэщу щыщытым и дей, Аллаху Тэхьэлам цӏыхум я ӏуэхум берычэтыр къыхелъхьэ. Шхыну тӏысауэ щыщытми, шхэну тӏысахэми я шхыныр берычэт ещӏ. ӏуэху гуэрым пэрыхьауэ щытми, а ӏуэхум берычэтыр къыхелъхьэ. Ар фӏыгъуэшхуэ апхуэдэу узыхэтыныр, а уи зыхэтыныгъэм ауэдэ фӏыгъуэр къыдэкӏуэныр. Ахэр егупсысым, мы хьэлыр хэлъынукъымэ, а жысӏэу щытахэм щыщ зыгуэр зи нэгум къыщӏэзымыгъэувэр мы хьэлыр хэлъынукъым, атӏэ сэ, сэ, сысей, дыдей. Си щхьэ, си бын, си щхьэгъусэ, си адэ, си анэ, сэ сщӏэрэ си унагъуэ, ара, абы икӏынукъым, абы къыӏэрыхьэу хъуар абы я дей, къыхэхъуэу хъуар абы я дей. Ауэ абы фӏы къыхуихьыр абы, абы фӏы къыхуихь и гугъэжура? Уэ тыншу дахэу упсэуну ухуейуэ щытмэ, уи хъуреягъри тыншу дахэу бгъэпсэун хуей къыбгъэдэтхэр, зэщыр гъунэгъуу щыӏэхэр. Ахэр мытыншу уэ уагъэтыншыну? Уагъэтыншыну. Уи гъунэгъур гугъу йохь псалъэм хьэтыркӏэ, мэмэжалӏэ. Уэ уи ныбэ изу уошхэри уогъуэлъыж. А уи гъунэгъур уигъэтыншыну? Уэ уимыгъэтыншыну? Лӏо къуищӏэну? А? Мис а йумытар къыптрихыну нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ. Аращи, ахэр псори зэпыщӏэжа. Диным зыгуэрым къыщыхуриджэм и дей зыгуэр птрихыу къыпщымыхъу, уэ езым къуитура а хьэл дахэм укъыщыхуриджэм и дей. Мыкӏэ нэпсеягъэм ӏеягъэу, икӏагъэу хэлъыр цӏыхум къыгурыӏуэу щытмэ, а зым фӏэкӏа ӏуэхум хэмылъу щытмэ, мы хьэлым егупсысын хуейт. Ауэ нэпсеягъэр цӏыхум къытокӏуэ. Ар къызытемыкӏуэр хэт? Къызытемыкӏуэр Алыхьыр зыхуэупсахэра. Уэмэн юкъэ шухьэ нэфсихи фэулаикэ хумул муфлихьун. Жытӏэри дыкъеджа ныщхьэбэ. Дэнэ дыкъыздеджа? А? Нэмэзым дей къыхэща? Уи щхьэм хэлъ нэпсеягъэм укъелыжауэ щытмэ, абы укъригъэлыжамэ, Алыхь Тэхьэлэ ахэр ехъулӏащ, жери. Ауэдэ цӏыхухэр ехъулӏа, аращи, мис абы ухиубыдэну. Ауэ, зэрыжытӏауэ, нобэ нэхъыбэу къекӏуэкӏыр а сэ, дэ, дыдей, сысей жыхуиӏэра. Абыкӏи зыр зым егъэгушхуэж цӏыхухэм, зым адрейр егъэгужьеиж. Модрейуэ адрейхэм зыгуэр яхуэзыщӏэр жумарту, хьэлэлу щытыр, ар абы цӏэ гуэрхэр фӏащ, ар ауан ящӏ, абы делафэ ираплъ. Ара? Аращи, ар зэ пщӏэн, тӏэу пщӏэн зэщ ар псапэ. Мис ауэдэрэ а цӏэр къыпфӏащу, ауэдэу къыбжаӏэу щытмэ, пхуэщӏэну куэдрэ. Ар уэри уи фӏэщ хъужынкӏэ хъуну, пэж дыдэу сэ сэрауэ пӏэрэ-тӏэ мыбы нэхъ делэр жиӏэнкӏэри хъуну, ауэдэу хьэлэлу щыт цӏыхум. Аятхэр псынщӏэу дыблэкӏыжын аят дыкъызэджахэми, япэрей аятыр Аль-Хьэшр сурэм щыщу ансархэм ятеухуара. Езыхэр хуэныкъуэ пэтрэ адрейхэр япэ ирагъэщ жиӏэр. Езыхэр хуэныкъуэ пэтрэ адрейхэр япэ ирагъэщ жиӏэр. Мис мыбдеж ари исар псалъэ занщӏэу къыхощ. Хэт япэ ирагъэщ мыбдеж мыбдеж зи гугъу ящӏ? Мухьаджирхэра? Мухьаджирхэр япэ ища, ауэ япэ ищар сыт щыгъуи и ӏуэхур нэхъ гугъу, нэхъ гугъу пэтрэ мис модэ цӏыхухэр яужь, яужькӏэ къэкӏуахэти, я гугъуехьыр тынш щащӏа мыбыхэм, ара? Мис абдей аятхэм лил-фукъараил мухьаджирин жери кърегъажьэ. Мухьаджирхэр. Я ӏуэхур къыхегъэщри, итӏанэ ансархэм дежым дей къыхощ. Мухьэджирхэми я унагъуэри, я мылъкури псори къызэханэри ӏэпхъуа Мадинэ. Абыхэм зыгуэр япэ ирагъэща абы теухуауэ. Мис мы хьэлыр къахэща абдей. Хэт япэ ирагъэщар? Аллахь Тэхьэлэр япэ ирагъэщ, Пегъымбар алейхи сэлату уэсэлам япэ ирагъэщри, кӏуахуэрэ псори къагъанэри. Аращи, абы ящӏа нэхъ дахэжыр. Ауэ итӏанэкӏи зи цӏэр нэхъ къыхэщыр а япэ игъэщын жиӏэм теухуауэ ансархьэра. Абыхэм ящӏар нэхъ нэрылъагъуу щытт абы теухуауэ, а упщӏэм, а ӏуэхугъуэм нэхъ теухуауэ. Ар езыхэр хуэныкъуэ пэтрэ, итӏани мохэр япэ ирагъэща. Щӏрагъэщар икӏи диным къыхахыу, Алыхьым и арэзыныгъэм къыхахыу. Ибн Ашур а тэфсир щӏэныгъэлӏышхуэм жиӏар сыт ар къыхэдгъэща дэрс кӏуам икӏи лъэпкъ зы лъэпкъым нэгъуэщӏ гуэр хыхьа иужькӏэ, нэгъуэщӏыпӏэ къикӏыу зыгуэр яхыхьа иужькӏэ, ар яфӏэфӏ хабзэкъым, щыпщтмэ, нэгъуэщӏым ухыхьэмэ, уэ уи ӏуэхур тӏэкӏу къанэ хуэдэу щытщ, екӏуэтэкӏ, екӏуэтэкӏи сыгъэтӏыс. Жиӏэ хуэдэура абы? Икӏи ара зэрыщытыр? Уи унэм теухуауэ, уи шхын теухуауэ, узыщӏэсын теухуауэ екӏуэтэкӏ жиӏэну, екӏуэтэкӏ щыжиӏэкӏэ нэхъ зэв хъуну, нэхъ гугъу хъуну уи ӏуэхур, ара? Ауэ итӏанэкӏи мыхэр абы пэлъэща, абы зыхаӏэтыкӏри, езым я щхьэ ӏуэху жиӏэм зыхаӏэтыкӏри къехъулӏа. Къызэрехъулӏар икӏи, ауэ сытым икӏи ӏэмалыншагъэм къыхахауэраӏым ар, атӏэ лъагъуныгъэм къыхаха, ауэдизкӏэ яфӏэфӏу, я гуапэу кърагъэблэгъа а цӏыхухэр абы. Уеблэмэ, си унэм и ныкъуэр ууей, си мылъкум и ныкъуэр ууей. Щхьэгъуситӏ сиӏэмэ, си щхьэгъусэр изогъэкӏыжри, адрейр ууейщ, жаӏэу, абы нагъэсауэ щыта я ӏуэхур. Мис а нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏыпӏэ къикӏыу къыпхыхьэу щытмэ, нобэ дуней зэрызехьэм дэ къохъу ар куэдрэ цӏыхухэр, уеблэмэ лъэпкъ псо закъаӏэтри нэгъуэщӏыпӏэ макӏуэ, мэӏэпхъуэ, я щхьэ щӏыпӏэ яхьхэ. Мис ар зэи зэрыщымыӏа хуэдэу иджысту къэхъуа жыпӏэу абы нэса ӏуэхур. Цӏыхухэр зэуэн, зэныкъуэкъун сытынхэм фӏэӏэбыкӏа, фӏэкӏа, иджы нэгъуэщӏ псэукӏэкӏэм я акъылыр хуэкӏуащ, жаӏэм иджы къагъэзэжауэ аргуэру къокӏуэкӏ ауэдэ ӏуэхухэр. Аращ, иджысту ауэдэ хъыбар куэд щыӏэщ а зи щхьэ изыхыу нэгъуэщӏыпӏэ зыхьахэм я ӏуэху. Икӏи зэхывох, дауикӏи, абыхэм модэхьэр къэкӏуа, модэхьэр къытхыхьа, дэ ӏуэхуншэу дыкъэна, дэ лэжьапӏэншэу дыкъэна, дэ унэншэу дыкъэна, е шхыныр лъапӏэ хъуа, унэр лъапӏэ хъуа, жаӏэурэ куэд щыӏэ. Ахэр псори къыдокӏуэ, мис ауэдэ цӏыху къыщыпхыхьэм и дей. Ауэ абы Ар нобэкъым къыщежьар, абы щыгъуикӏи ауэдэт ар, абы щыгъуи ауэдэт, ауэ итӏанэ икӏи абы пэлъэща ахэр. Зэрыпэлъэщари зори щапхъэ къагъэлъэгъуар зыми хуэмыдэ щапхъэ. Ауэ нэгъуэщӏхэми ауэдэ зыгуэр къагъэлъэгъуа жыпӏэ хъуну. Ансархэм я дей нэмысами икӏи щапхъэ дахэхэр къэзыгъэлъэгъуа къыпхуэхьыну. Дэ дыдей жыжьэ дынэмысу, дэ дыдей къащти, мис иджыту щӏыпӏэ къикӏыу зыгуэр къэӏэпхъуауэ щытмэ, мис ди лъэпкъэгъухэр щыщ куэд къэӏэпхъуэжа мыбдежым дей я щхьэ кърахри икӏи я Шам лъэныкъуэм ара. Мыбдежым дей дауэ дыкъызэрырагъэблэгъар пэж дыдэу щапхъэ дахэ къахуэгъэлъэгъуа, къытхуэгъэлъэгъуа хьэмэрэ къыттена зыгуэр. Щапхъэ дахи къэзыгъэлъэгъуаи щыӏэщ, къэзымыгъэлъэгъуаи щыӏэщ, ари ари щапхъэщ. Нэгъуэщӏу нэхъ нэхъапэӏуэкӏэ мы мис лъэпкъ къытхэс, дызыхэсу щытщ балъкъэрхэр ирашауэ щыта, иужькӏэ къагъэзэжа. Щагъэзэжам щыгъуэ абы теухуауэ ятхауи куэд щыӏэщ, хъыбаруи нэхъыжьхэми жаӏэж, ахэр къызэрагъэблэгъэжауэ щытар. Зэрадэгуэшауэ щытар унэкӏи, шхынкӏи, щыгъынкӏи, нэгъуэщӏкӏи. Мис ахэр щапхъэ дахэ, мис мы ӏиитарым теухуауэ. Аращи, ари тщыгъупщэ хъуну. Ар къэзыгъэлъэгъуар хэт? Ди нэхъыжьхэра, япэ итахэращи, а нэхъыжьхэм я цӏэр фӏыкӏэ жытӏын хуей. Ансархэм я дей къыдогъэзэжри, псори а щапхъэ къагъэлъэгъуар, мис а я мылъкухэр дагуэшу, уеблэмэ я щхьэгъусэхэр дагуэшу хуагъэлъагъуэ, мис, мис мыр изгъэкӏыжынурэ уэ щхьэгъусэ зыхуэщӏ жиӏэу, мис ар щапхъэ дахэ. Мыдкӏэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэщӏэхэр езыгъэблэгъа Зэщхьэгъуситӏым я ӏуэху. Ар икӏи мыбы щыщщ. Ансархэм щӏы гуэр къаритынут бегъымбарым алейхи сэлату уэсселамми, ауэдиз дыдэ, ауэдэ дыдэ мухьаджирхэми къомытауэ дыарэзыӏым, жари увахэу щыта. Мис апхуэдэу щапхъэ куэд ӏей яӏэ абыхэм бгъэщӏагъуэу я зэхэтыкӏэр. Етӏуанэу аят къихьар Уютӏимуна ат-таама ала хуббихи мискинэу уэ ятимэу уэ асира жиӏэра. Шхыныр фӏыуэ езым ялъагъу пэтрэщ. Шхыныр цӏыхум фӏыуэ илъагъуа? Псом хуэмыдэу абы я зэманым шхыным мыхьэнэшхуэ иӏэу щыта, ягъуэттэкъым яшхын. Арати, арауэ ауэдэу щыт пэтрэ, итӏанэкӏи тхьэмыщкӏэм ӏуагъахуэ, зеиншэм ӏуагъахуэ, гъэрым ӏуагъахуэ, жери. Яни езыхэр хуэныкъуэ пэтрэ, ахэр япэ ирагъэщ тхьэмыщкӏэр, зеиншэр, гъэрыр, жери икӏи. Мис ар аяту къехь мыбдежым дей Нэуэуи рахьимэхуллахь. Щи цӏыхум езым фӏыуэ илъагъур нэгъуэщӏым абыкӏэ хуэупсэфыныр, ар мис абы щыщщ. Икӏи а цӏыхуфӏ зыхужаӏэхэм я цӏэр къэвлэжьынукъым, а фэ фӏыуэ флъагъур хэвгъэкӏыу фымыхъуауэ, жыхуиӏэ аятми хеубыдэ. Ара? Ибн Умар радиаллаху анху и хъыбару щыӏэщ ар. Мис а иджысту жысӏам теухуауэ, фӏыуэ флъагъур хэвмыгъэкӏауэ абы фылъэӏэсынукъым, жыхуиӏэ аятым сегупсысри, жи. Алыхьым къызитахэм сыхэплъэри, жи. Нэхъ, мис ауэдэу, нэхъ гъунэгъуу сэ сиӏэ къэслъытащ, унэӏут цӏыхубз гуэр иӏэт, нэхъ и гум дыхьэу. Арати, ар щхьэхуит сщӏащ, жери, щхьэхуиту сутӏыпщыжащ, жери, къэзутӏыпщыжащ. Иджы мис ауэдэу зыгуэр хэбгъэкӏа иужькӏэ а хэбгъэкӏар къэпщтэж. Къебгъэгъэзэж хъунутэмэ, жи, мис абы къезгъэгъэзэжынут, жи сэ. Ауэдэу и гур кӏэрыпщӏауэ щытт абы. Ауэ Аллахь Тэхьэлам и цӏэкӏэ птар, птащи, абы къебгъэгъэзэж хъунукъым, жи. Рабиӏ ибн Хъусейм теухуауэ жытӏар-щэ, фошыгъур сэ фӏыуэ солъагъури, а къыӏухьам фошыгъу хущӏэфх, жиӏэу щыта. Фошыгъу хущӏэфх, жи. Иджысту фӏыуэ ямылъагъу ара зэратыр фошыгъур? Фошыгъу фӏыуэ евгъэшхи, пшэр фщӏыи, вгъэунэхъу, жаӏэ. Аращи, фошыгъукӏэ нобэ укъыхэкӏынукъым а ӏуэхум. Тхьэмыщкӏэ зеиншэ гъэрщ. Гъэрым къикӏыр сыт? Гъэрыр и щхьэ хуимытыжу щӏыпӏэ яубыдауэ щыӏэра? Ар муслъымэну щытынкӏэри хъуну, мымуслъымэну щытынкӏэри хъуну жаӏэ. Езыр гъэр, гъэрым нэхъыбэу къикӏыр мымуслъымэнра, муслъымэнхэм къаӏэрыхьахэра. Ауэ муслъымэнри нэгъуэщӏхэм яӏэрыхьэмэ, ари гъэрщ. Аращи, ара пэтрэ абы хуэпщӏэр псапэу ара? Зы ансархэм ящыщ зылӏ зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ тхьэмыщкӏэми, зеиншэми, гъэрми, мис ауэдэу езым и ӏуэхур къигъанэри абыхэм я ӏуэхур дигъэкӏат жери, ауэдэу къэхъуати, аятыр къехащ жызыӏэ щыӏэ. Унагъуэм зыгуэр ягъэхьэзырати, яӏэ мащӏэм зыгуэр къыгуахри, ягъэхьэзырати, хьэзыр щыхъум тхьэмыщкӏэ гуэр кърихьэлӏащ. Арати, хущӏэфхи абы ефт жари икӏи иратащ. Акӏэ ӏэбэхэри иджыри зы тӏэкӏу къыгуэфхи вгъэхьэзыр жари, хьэзыр щыхъум зеиншэ кърихьэлӏати, хущӏэфхи ефт жари икӏи ар абы иратащ. Ещанэу гъэр ӏуэху къыхэщри, абы ефт, абы хуевгъэхь жари икӏи мис ауэдэу щы зэуэ мис ауэдэу къыщехъулӏэм аятыр къеха, мис ауэдэ хьэлыр абы яхэлъщ. Хьэдисхэм щыщу зыгуэр фщӏэжрэ? Япэ ибгъэщын жиӏэм теухуауэ. Хьэщӏэм и ӏуэхур ар зы. Иджыри зыгуэр фигу къэкӏыжрэ? Япэ дыдэу къыхэщар а хьэщӏэм и ӏуэхура Абу Хурейрэ радиаллаху анху къиӏуэтэжар. Сэ гугъу сохь, сомэжалӏэ, си ӏуэхур мыращ щыжиӏэм щыгъуэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам езым иригъэблэгъэфынутэкъым, абы щытмэ, яӏэтэкъым зэрагъэхьэщӏэни, сэ згъэхьэщӏэнущ ар жери икӏи Абу Тӏэлхьэ и дей ишэри икӏи абдежым дей и гъэхьэщӏэкӏэм теухуауэ къигъэлъэгъуа щапхъэр мис ар къыхощ. Фощӏэж ар ара? Хьэмэ фщӏэжрэ? А? Блэкӏ жыфӏэура? Псынщӏэу блэкӏ жыфӏэура? Тэмэм, мыбы дыблэкӏащ, щыфщӏэжкӏэ. Къыкӏэлъыкӏуэр хэт къэзыӏуэтэжатэр? Ар дыдэра? Хэт? Абу Хурейрэ. Цӏыхуитӏым я шхыныр щым яхурикъунущ, щым яхурикъур плӏым яхурикъунущ. Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏи иӏэ, тӏум я шхыныр плӏым ярикъуну, плӏым ярикъунур им ярикъунущ. Тӏууэ бэгъуауэ. Мис ар. Мис ар къызыхэкӏыну сыт? Уэ езыр ухуэныкъуэ пэтрэ нэгъуэщӏым а уэ узыхуэныкъуэм щыщ епту щытмэ, абы и ӏуэхур дигъэкӏыну жиӏэурэ. Уэ уи ныбэ из хъупэ хъухукӏэ ущысу щытмэ, иримыкъункӏэ хъуну, ауэ уэ узрикъун жиӏэм къикӏыр сыт? Умылӏэн хуэдэу, умыджэлэн хуэдэу, ауэдэ гуэр пӏухуамэ, пхурикъуаӏэ ар къапщтэу щытмэ. Пӏухуауэ щытмэ, ауэдэу, ауэдиз къыхэхи шхыным, итӏанэ етӏуанэми хурикъуну, ещанэми хурикъуну. Хьэуэ, зэ сыкъэмыкъеижауэ, нэгъуэщӏым естынукъым жыпӏэу щытмэ, уримыкъункӏэри хъуну, хьэдисми ухиубыдэну. Аращи, уеплъу щытмэ, цӏыхум яшхым уеплъу щытмэ, пэж дыдэу зым, тӏум, щым, плӏым хурикъун ешхри йожьэж. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, икӏи ифӏ абы зыри хэлъкъым, и зэран къыхэкӏыу ара. Зым хурикъунур тӏум щыхурикъунур жаӏэ. Аллахь Тэхьэлам мис ауэдэ ауэдэкӏэ егупсысу, Я Аллахь дригъэкъу, Я Аллахь берычэтыр къыхэлъхьэ жиӏэу дуа ищӏу, и гум къабзэу, адэкӏэ и бзэри абы ещхьыжу, Я Аллахь дригъэкъу жиӏэу, и бзэри игури абы тещӏыхьауэ щытым дейращ жаӏэ. Ауэ дрикъунукъым жиӏэу мис апхуэдэу гужьеяуэ щыту щытмэ, иригъэкъукъым, жаӏэ Аллахь Тэхьэлам. Щытмэ, цӏыхум и бзэм куэд елъытауэ жаӏэ. Хъунукъым, къыдэхъулӏэнукъым, нэгъуэщӏынукъым жиӏэу мис апхуэдэу сыт щыгъуи нэхъ ӏейм егупсыс цӏыху щыӏэ. Икӏи зэрыгупсысэм хуэдэуи Къыщощӏ куэдым и дей, ауэ нэхъыфӏым щыгугъыу нэхъыфӏ кърет Аллахь Тэхьэлам. Мы хьэдисым къикӏыр къыдгурыӏуэн папщӏэ, мис мыуэдэущ ар къызэрыбгурыӏуэнур жызыӏа щыӏэ. Зэгъусэу уздэшхыу щытмэ, Урикъуну пэж дыдэу. Ауэ уи закъуэу утӏысу щытмэ, а тӏум я шхынри щым я шхынри пхуримыкъункӏэ хъуну уэ зым. Ауэ узэхэтӏысхьэу уздэшхыу щытмэ, Аллахь Тэхьэлам мис ауэдэм и дей берычэт къыхелъхьэ. Аращи, мис ар ар тхэлъын хуейхэм ящыщщ. Уи закъуэу умышхэнущ. Мис абы къыхэкӏкӏэ Умар радиаллаху анху мис а мэжалӏэныгъэ къыщыхъуам щыгъуэ, гъаблэ къыщыхъуам щыгъуэ, Мадинэ дэсхэр зы зым хигъэтӏысхьауэ щыта е хигъэтӏысхьэну апхуэдэ мурад ищӏауэ щытащ, жаӏэ. Зы унагъуэм яшхын щаӏэкӏэ, мыдрейхэр яхыхьэми, ари абы ядэлӏэн жиӏэу, мис апхуэдэм къыхихыу. Абы нэс деджа дэ. Ауэ дэ дызэджам зэрэ тӏурэ дримыкӏуэжу щытмэ, тщӏэж. Фэ фыкъагъэнауэ а еджапӏэхэм щӏэсхэр, а зытххэр, жаӏэр ятхыу псори зы хьэрф зырызу, псалъэ зырызу зытхам къахуэщӏэжкъым тхьэмахуэ ипэ ептахэр. Хьэмэрэ фэ фыфей нэхъыфӏу лажьэрэ фи щхьэ? Щӏэныгъэр тхара щӏэныгъэр? Щӏэныгъэр бзу, бзум ирагъэщхь. Бзур лӏо епщӏэн хуейр? Лъэтэжын щхьа? Ипхыжьэдэ щӏыпӏэ ибубыдэн хуей, ар е и дамэр пыбупщӏын хуей, ара? Ауэдэ гуэр а щӏэныгъэр абы ирагъэщхь. Щӏыпӏэ томытхауэ щытмэ, зэхэсха, къызгурыӏуа, зэи сщыгъупщэжынукъым сэ ар жыпӏэ, пцӏыщ ар. Щытмэ, ауэ зэхэпхам ауэдэ гуэр иджыри ӏэджэ зэхэпхыну, ар ирихужу, ар ирихужьэжу. Иджы къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр ещанэу Абу Саид Аль-Худри радиаллаху анху къеӏуэтэж, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу гъуэгу дытетт, сэфэр дыщыӏэт. Арати, гъуэгу дызытетым зылӏ и махъшэм тесу, и шым тесу къыӏухьащ. Зэрыжаӏэмкӏэ, а махъшэ зытесыр егъэлеяуэ мыхьэнэншэу, е сымаджэу, е щӏакъуэу, мис ауэдэу, ауэдэт и ӏуэхур щӏагъуэтэкъым. Арати, а къыӏухьа лӏым зиплъыхьт, зэм ижьымкӏэ плъэт, зэм сэмэгумкӏэ плъэт. Зыри жиӏэтэкъым, ауэ зиплъыхьурат. Арати, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ. Узышэс хъуну лейуэ зыгуэрым зыгуэр иӏэу щытмэ, ауэдэ зимыӏэм ирырет, жиӏащ. Шхын теухуауэ лейуэ зыгуэрым зыгуэр иӏыгъыу щытмэ, зимыӏэм ирырет, жиӏащ. Мис ауэдэрэ кърибжэкӏащ, алейхи сэлату уэсселам, мыуэдэ, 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 хэт сыт иӏэу щытми икӏи, Езым къыдэхуэ гуэр зиӏэ нэгъуэщӏым ирырет. Жерикӏи, мис ауэдэрэ къыджиӏэурэ ар фӏыуэ къытхипщащ. Мис а ди япэ нэгъуэщӏыр тхуигъэщу е диӏэр нэгъуэщӏым тхуету щытын зэрыхуейр жерикӏи, ара жиӏэр Абу Саид Аль-Худри радиаллаху анху. Мис мыр абы щыщ зы лъэныкъуэкӏэ. Къыдэхуэр нэгъуэщӏым ирырет, ирырет, жиӏэурэ. Ауэдэу къапщтэмэ, ухиубыдэрэ? Уэ уиӏэщ, уэ уиӏэм щӏыгъужу иджыри зыгуэр уиӏэщи, итӏанэ ептурэ, ар ӏисар хъужрэ? Нтӏэ щхьэ къихьрэ мыбдеж, мыбдеж? Нтӏэ къыщыхуэнэкӏэ ӏисаркъым ар. Сыт жыфӏэнур? А? Жумартагъэм щыщ, ӏисарым щыщ. ӏисарыр уэ уи щхьэ къэбгъанэу нэгъуэщӏым ептынра? Мыбдеж ауэдэ къыхэщу плъагъукъым, ара? Хьэмэрэ фэ зыгуэр къыфхуэлъэгъуа? Хьэмэрэ сэ зыгуэр жызмыӏэу къэзгъэнауэ пӏэрэ? А? Лейуэ зиӏэр ауэдэу епту щытмэ, ар фӏы дыдэ, ар хьэлэлагъ жыхуиӏэм хеубыдэ. Ауэ абы ищхьэжкӏэ зыгуэр щыӏэщ, да, уи щхьэ къэбгъанэу нэгъуэщӏым ептын жыхуиӏэр. Мис ар. Ауэ мыбдей мы къихьа Нэуэуи Алыхьым ещӏэ зыхуэхьыпхъэр уэ тӏу уиӏэ псалъэм и хьэтыркӏэ. А тӏум узыхуеплъу щытмэ, зыр адрейм нэхъ нэхъыфӏщ. А нэхъыфӏыр модрейм иботри, мыдрей нэхъ мыхьэнэншэ гуэр къызыхубогъанэ псалъэм и хьэтыркӏэ. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ уеплъу щытмэ, ухеубыдэ абы, ара? Ухеубыдэ. Иджы а лӏы къэкӏуар, мис си ӏуэхур щӏагъуэӏыми зыгуэр къысхуэфщӏэ жиӏэу зыри жиӏакъым. Ауэ жимыӏа щхьэкӏэ и зыщӏыкӏэм къикӏт зэрыхуэныкъуэр, ара? Ар абы гу лъызытар хэт? Пейгъымбарым алейхи сэлату уэсселам гу лъита абы. Лъитэри, итӏанэ цӏыхухэм захуигъэза. Итӏанэ цӏыхур зышэсыни. Зытесыни иӏэ пэтрэ, итӏани хуэныкъуэнкӏэ хъуну ар зыгуэр. Итӏани хуэныкъуэнкӏэ хъуну. Аращи, цӏыхур зыри имыӏэн хуейуэраӏым зыгуэр хуэпщӏэн щхьэкӏэ. Иджыту зыгуэр машинэ иӏэу ялъагъуу щытмэ, абы машинэ иӏэу хьэ лъаӏуэрэ ар жаӏэ. Е хущхъуэ хуей, нэгъуэщӏ хуей, и машинэр ирещэжи кърещэху жаӏэ. Захуэ, а? Дэ сыт жаӏэн хуейр? А? Машинэм елъытащ ар, ара? Машинэм елъыта. А къэкӏуа цӏыхур езым и псэукӏэ, и зэресам теухуауэ тӏэкӏу нэхъ пуд ису щытми икӏи, ягъэ мыкӏыну мис апхуэдэ машинэ гуэр ису щытмэ, ирещэж, ирехъуэж жыпӏэ хъуну. Ауэ Ауэдэу къэхъуа, ауэдэу еса, ауэдэ цӏыхухэр ауэдэ машинэ зэрыс хабзэр, ауэ итӏани и ӏуэхур зыгуэркӏэ зэблэуа. Мис ауэдэр хуэныкъуэ, уи машинэ щэжи, къэщэху щӏыжыпӏэн щыӏэкъым. Е зыри жумыӏэххэ хуомыщӏэххэ, ара? Хуомыщӏи уи жьэ, уи жьэм хуитыж. Адэкӏэ, цӏыхум ӏэмал имыӏэу мис ауэдэу зыгуэр къыщыхъуам и дей, къысхуэфщӏэ, къызэфт жиӏэу утыкум къихьэн хуейкъым, атӏэ и щытыкӏэм къигъэлъагъуэмэ, абы уегупсысу ущӏэупщӏэн хуей, и ӏуэхур дауэ пӏэрэ зэрыщытыр. Адэкӏэ, гъуэгум щытетым дей цӏыхухэр нэхъ хуэныкъуэ хабзэ дэ. И унэм, и унэм и дей игъэзэжу щытмэ, мылъкуи бгъэдэлъынкӏэ хъуну, уеблэмэ къулейуи щытынкӏэри хъуну. Ауэдэ цӏыхум епт мэхъу ара гъуэгум щытеткӏэ, щыхуэныкъуэкӏэ. Ибну ссэбил жиӏэу Къурӏэным къыщыкӏуэр а сэджыт зытехуэр. Ар къулейуэ щытынкӏэри хъуну, ауэ гъуэгум къытенауэра. Мис абы ипкъ иткӏэ сэджыт епт мэхъу. Мылъэӏуэныр ӏэдэбагъым щыщу жыпӏэ хъуну пӏэрэ? Мылъэӏуэныр. Щыщ-тӏэ абы дыблэкӏа? Улъэӏуэныр игъэдахэкъым диным, ауэ ӏэмалыншагъэ хъумэ, улъэӏуэну. ӏэмалыншагъэ хъуа пэтрэ умылъаӏуэу щытмэ, мис а факъырэ пагэ жыхуиӏэм ухиубыдэнкӏэри хъуну, Аллахь Тэхьэлар зэмыплъын. Уэ иджыри уи щхьэр зыгуэр, а уи бын теухуауэ дыхуэныкъуапэ, зыри къэкӏуапӏэ щыӏэкъым, шхын щхьэ малӏэ. Ауэ итӏани уи щхьэ теплъхьэкъым зыгуэрым зыгуэркӏэ зыхуэбгъэзэну. Абы къикӏыр сыт? Пагэныгъэм уиӏыгъыуэра? Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр еплӏанэр Сэхьл ибн Сагьд радий Аллаху анху. Цӏыхубз гуэрым, жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, щыгъын хуидри къыхуихьащ. Бурдэ, жи. Бурдэр къытрадзэра? И щхьэм къытрадзэми, мыткӏэ Гъуэншэджым нэхъ ещхьу щатӏагъэу щытми икӏи, тӏуми бурдэкӏэ йоджэ. Хэдыкӏауэ мис ауэдэ къыхуихьа, жи алейхи сэлату уэсселам. Си ӏитӏкӏэ зда уэр щхьэкӏэ мыр згъэхьэзыращ, жери. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ауэдэ зэрыхуэныкъуэр ищӏэт. Ати къриха, хуэныкъуэти кърихащ. Иджы ар щыгъыу зыкъыщитӏагъэщ абыжми цӏыхум къахыхьащ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Арати, мо цӏыху къызыхыхьахэм зылӏ яхэтти, сэ къысщытӏагъэ мыр, сэ къызэт жиӏащ. Мор, мо фащэр. Сыту дахэ, жиӏащ, сыту екӏу, мыр сэ къызэт, жиӏащ, ехъуэпса. Ехъуэпсам и мызакъуэу къызэт, жиӏащ. Арати, тэмэмщ, хъунщ, жиӏащ, хъун. Ти зэфӏэкӏа иужькӏэ, абдежым дей мэджлисыр зэфӏэкӏа иужькӏэ щӏыхьэжри, Зыкӏуэцӏилъхьэ дахэ цӏыкӏуи къыхущӏихри къритащ. Арати, абдеж щысхэр тӏэкӏу къехъурджэуа, къешхыда мо лӏым. Уэ пщӏар дахэкъым, жаӏэри. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам езыр хуэныкъуэу щыгъыурат ар. Езыр хуэныкъуэу мис ауэдэу къратаурат, уэ укӏуэри къеӏыпхыжа. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам уелъэӏумэ, зэикӏи хьэуэ къызэрыбжиӏэмынур пщӏэуэ укӏуэри уелъэӏуащ, жра, къешхыда. Арати, лӏо жиӏар мо лӏым, Уэллахи, жиӏа, сэ ар абы къыщӏеӏысхар щыстӏэгъэну ара, жиӏа, сэ ар щыгъын зыхуэсщӏыну ара, атӏэ сылӏэмэ джэбын схуащӏын щхьэкӏэ къеӏысхауэращ, жиӏа. Икӏи зэрыжаӏэу джэбын хуащӏыжауэ жаӏэ а лӏым а щыгъыныр. Мис апхуэдэ гъэщӏэгъуэн. Мис ар тӏэкӏу зэпкърысхынщ жыпӏэу щытмэ, гурыӏуэгъуэу щытщ къапщтэу щытмэ, ауэ къыхэхыпхъэр сыт жыпӏэу щытмэ, мы хьэдисым Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам хьэл дахэ иӏэу зэрыщытар, зыгуэр къелъэӏуамэ зэикӏи хьэуэ жиӏэу зэрыщымытар, ар нэхъ ипэӏуэкӏи блэкӏа. Мыдкӏэ зыгуэр къыхуэупсэу тыгъэ гуэр, саугъэт гуэр зыгуэрым къыхуихьамэ, къриӏыхыу щыта, мис мыри абы ящыщ. Сэдэкъэр къриӏыхтэкъым, атӏэ сыт къриӏыхтэр? Саугъэту, тыгъэу мис апхуэдэу къахьрат къриӏыхыр. Мыдкӏэ ӏэдэбагъым емыкӏуу, емыщхьу зыгуэрым зыгуэр ищӏауэ щытмэ, мис а лӏым зэрищӏам ещхьу зэ еплъыгъуэкӏэ дахэтэкъым абы ищӏар, ара? Зэ еплъыгъуэкӏэ. Арати, мис апхуэдэу уэ плъагъум теухуауэ дахэкъым а уэ пщӏар жепӏэну ухуитщ цӏыхум, езым нэгъуэщӏ зыгуэр къригъэкӏауэ щыту щытым икӏи. Адэкӏэ цӏыхур мылӏэжын щыӏэ? Мылӏэжын щымыӏэкӏэ ар ӏэмалыншэу щыщыткӏэ, ӏэмалыншэу щытым зыхуэбгъэхьэзырыну, зыхуэбгъэхьэзырын хуейӏэ? Мис а джэбынри абы щыщщ. Аращи, а ӏэмалыншагъэу щытым зыхуэбгъэхьэзырыну, зыгуэр бгъэтӏылъыныр, зыгуэр къэбгъэхьэзырыныр, ар зэрыхъунур, мис мы лӏым джэбыныр зэригъэхьэзырам хуэдэу. Нэгъуэщӏуи сыт иси, ӏэмалыншэу ухуэныкъуэу щытмэ, бгъэтӏылъыну ухуитщ, ипэ иту зыхуэбгъэхьэзырыну ухуитщ. Дей джэбыныр къыхощ, ар икӏи нэхъ гъэщӏэгъуэн. Ар ауэдэу ящӏэ хабзэкъым цӏыхухэм, ара? Хэт зи джэбыныр къэзыщэхур, зыгъэтӏылъыжыр? Куэд щыӏэ ауэдэ? Зыгуэр жыфыну? Иджысту къежьауэ ящӏ. А? Ди быным къытхуащэхужын. Быным емыжьэу. Е быным елъытащ ар, я быныр яцӏыхуж зыгуэрхэми, пщэдей зыгуэр хъумэ, Хамэм зэщэрэ хамэм къыбгъэдэмыкӏыу дэ езым дгъэтӏылъыжмэ нэхъыфӏщ, жаӏэу. Абы фӏэӏэбыкӏыжу иджыри зыгуэр ягъэхьэзыр. Уеблэмэ сынхэр ягъэхьэзыр, япэм я нэхъ яхэлъу щыта. Пщӏантӏэхэм дэту щыта сынхэр нэхъыжьхэм. Гъэщӏэгъуэн а къызыщыгъэхъут укъыщӏэкӏыурэ уи сыныр абдей уи цӏэ-унэцӏэхэри тетхауэ. Дэ ущылӏэну тӏэкӏу тратхэжыну а зыр къагъэнауэ. Ар мытэмэму жытӏэрэ дэ? Ар гъэщӏэгъуэн? Ар гуфӏ пхэлъын хуейӏэ, гуфӏ уиӏэн хуейӏэ, уи сыным уеплъыжыну ущӏэкӏыу. Ауэ Дыхуейми дыхуэмейми, тфӏэфӏми тфӏэмыфӏми, ара? Ара? Ара зэрыщытынур? Зи мащэ къэзытӏыжа щыӏэ? Мащэм кӏуэурэ игъуалъхьэу щыта щыӏэ? Игъуалъхьэрэ егупсысу, абдежым дей. Ахэр, ахэр егупсысурат. Дэ демыгупсысым нэхъ къыдощтэ, дегупсыс, демыгупсысу щытмэ, къэмысын ди гугъэ. Мы дэрсри и кӏэм нэмысын фи гугъа фэ. Ауэ зы хьэдис закъуэ къэнэжа. Фыхуей а зы хьэдисым? А? Хьэмэрэ? Иужь дыдэу Исарым теухуауэ къыхэщ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Абу Муса аль-Ашӏари, радиаллаху анху, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, жиӏащ, езыхэм теухуауэ иджы Ашӏарихэм теухуауэ. Абу Муса Ашӏар лъэпкъым къыхэкӏат, Йеменымкӏэ щыӏэ лъэпкъ гуэрщ ар. Абы къикӏауэ щыта. Мис абыхэм ятеухуауэ жеӏэ, Ашӏархэр жи, е Ашӏарихэр. Ахэр жи, гъэзэуатым хэту щӏыпӏэ дэкӏауэ зыгуэр хуэныкъуэ хъууэ щытмэ, жи, е я унэ дэсу щытми икӏи я шхыныр мащӏэ хъууэ щыту щытмэ, жи, я унагъуэкӏэ, я щхьэкӏэ гугъу ехьу мис абы ӏуэхур щынэсам и дей, псоми яӏэр зэхуахьэсри щӏыпӏэ дей. иралъхьэ. Зы щэкӏ кӏапэ дей тралъхьэри, итӏанэ зыхуаугуэшыж, зыхуаугуэшыж. Яни ауэдэу щаугуэшым дей, ауэдэу щызэхуахьэсым и дей, хэт нэхъ мащӏэ къихьыну, хэт нэхъыбэ къихьыну. Ауэ иужькӏэ щаугуэшыжкӏэ зэхуэдэу ягуэшыжыну, уеблэмэ мащӏэ хэзылъхьам нэхъыбэ къищтэнкӏэри хъуну. А хьэл дахэр яхэлъщ абыхэм. Ахэр сэ сщыщщ, сэри абыхэм сащыщщ, жи Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам. Фэхум минни уэ ана минхум. Ахэр сэ сщыщщ, сэри абыхэм сащыщщ, жи. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис ара сэ си суннэтыр, мис ара сэ си хабзэр, мис ара сэ си ӏуэхущӏафэр, си бгъэдыхьэкӏэри зэрыщытын хуейр жиӏэурэ Ахэм я цӏэр фӏыкӏэ къыхегъэщ. Мис абдежым дей а ӏиҫар дэнэ дей къыздыхэщыр жыпӏэу щытмэ, ӏиҫарыр къыздыхэщыр а цӏыхум имыӏэ пэтрэ, иӏэри мащӏэ пэтрэ, езыри хуэныкъуэ пэтрэ ихь ехьри а зыхалъхьэм хелъхьэ. Мис ар абы щыщщ. Аращи, а. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мис ауэдэу и цӏэр фӏыкӏэ къыхигъэщыныр, уэ уи закъуэ мыхъуу лъэпкъ псом я цӏэр фӏыкӏэ къыхигъэщыныр фӏыгъуэшхуэ. Мыдкӏэ мис а шхыныр унэм удэсми, гъуэгум утетми зэхэплъхьэныр, зэгъусэ пщӏыуэ уздэшхэныр мыбдежым дей къыхощ. Ара иужьрей хьэдисыр, ауэ зы закъуэ. Ауэ япэ ибгъэщын жыхуиӏэр нэхъыбэу мыбы къыхэща псорикӏи дунеягъэ ӏуэхущ. Ну, лъабжьэкӏэ къапщтэу щытмэ, шхын, сыт, унэ, зыщӏэсын жытӏэурэ ауэдурэ къыхэдгъэщауэра. Ауэ дин ӏуэху, гьибадэт ӏуэхукӏэ къащти, уи япэ нэгъуэщӏ ибгъэщыныр. Псалъэм и хьэтыркӏэ, ипэрей сатырым япэ уищри, ипэрей сатырыр къыплъыса. Арати, иужькӏэ зыгуэр къэкӏуати, Уэ уикӏуэтри, ув сэ сыздэщытым дей жыпӏэри уэ бгъэува, ар уи пӏэ ибгъэува. Е къэкӏуар нэхъыжьт, е къэкӏуам щӏэныгъэ бгъэдэлът, е нэгъуэщӏ. Мис ар псалъэм и хьэтыркӏэ. Ар мыбы щыщ. Ауэдэм ухуит. Абы псапэ къыдэкӏуэрэ, хьэмэрэ къыдэмыкӏуэрэ? Е псалъэм и хьэтыркӏэ гъуэгум утет е утемытми, псыр мащӏэ. Псыр мащӏэси, псоми яхурикъуну. Е уэ андез къэпщтэн, е мобыхэм андез къащтэн. Уэ андез къапщтэм, мобыхэм тэеммум къащтэнура? Аращи, мэ уэ андез къащтэ, сэ тэеммум къэсщтэнщ, жыпӏэну ухуит? Ухуимыт. Мыр абы ещхь, хьэмэрэ мыр нэгъуэщӏ. Зыгуэр зэхэфха? Мис мыбы теухуауэ тӏэкӏу зэтехуэкъым щӏэныгъэлӏхэр. Зымыгъэдахэ щыӏэ пэжу ар. Дэ ӏисарым къикӏыр шхын, щыгъын, нэгъуэщӏ ауэдэхэра, гьибадэт ӏуэхухэм теухуауэ ауэдэ зыхуэгъэкӏуатэ щыӏэм, атӏэ уэ япэ уищу псапэ нэхъ къызэрыпхьын ӏуэху зепхуэн хуей, уи щхьэ теухуауэ уэ къэпхьыну нэхъ пхуэфащэщ жызыӏэ щыӏэ. Хьэуэ, мыри абы хеубыдэ жызыӏэ щыӏэ. Икӏи ар нэхъ, икӏи ар нэхъ токӏуэ жыпӏэ хъуну. Абы и щапхъэ гуэрхэри къыпхуэхьыну сэхьабэхэм ящӏауэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам нэхъыбэ дыдэу и жагъуэ къыщащӏар дапщэщ? Таиф щыкӏуам щыгъуэ. Мис абы щыщ цӏыхухэм диныр къащтауэ, иужькӏэ зэманыфӏ дэкӏауэ Мадинэ къакӏуэхэт ахэр. Псоми къащтэти, абыхэми къащта. Мис ахэр къыщыкӏуэм Мугъирэ, Аль-Мугъирэ бин Шуӏбэ абы ящыщт-тӏэ. Арати, абы я хъыбари къищӏа къызэрыкӏуэр. Арати, Абу Бэкрри, Абу Бэкри зэхихат ар икӏи, кхъа жиӏа, сэ си япэ уимыщу, Сэ япэ сыгъэгуфӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жиӏащ мо къакӏуэхэм теухуауэ. Арати, хъунщ, тэмэмщ, жери къабыл ищӏри, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам игъэгуфӏауэ щыта Абу Бэкр радиаллаху анху япэ зригъэщыр. Мис абы къыхахыжа, мис ар бегъымбар бгъэгуфӏэну Гьибадэт ар ӏуэхуфӏу щыӏэм я нэхъ нэхъыфӏым щыщ бегъымбар бгъэгуфӏэну. Атӏэ, мис абдей зыр зым хуигъэкӏуэта жаӏэ плъагъурэ ар, дахэӏэ. Мыкӏэ Умар радиаллаху анхур, мис а уӏэгъэ къыщащӏам. Зэрылӏэнури къыщищӏам щыгъуэ Аӏишэ елъэӏуауэ щыта, Кхъа, жиӏа, си фӏыуэ слъагъухэм сыбгъурегъэлъхьэж, жерикӏи. Абдежым дей езым хихауэ щытт Аӏишэ, езым и унэуи щытт ар. Арати, къабыл ищӏауэ щыта, арэзы хъуауэ щыта Аӏишэ. Ари абы щыщщ, лъэныкъуэкӏэ а ибадэт лӏэужьыгъуэм щыщщ ар. Аращи, мыдей уелъэӏуныр икӏи модрейм къыпхуищӏэныр икӏи мис ар щапхъэ. Аращи, мыдрей сатырыр япэ ища, япэ уища пэтрэ е нэхъыжь, е щӏэныгъэ нэхъ бгъэдэлъщ, е нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ иӏэ, ягъэ кӏынкъым жыпӏэу бгъэкӏуатэныр ар ӏуэху дахэ. Хьэуэ, сэ, сэ япэ сищащи, сэр фӏэкӏа нэгъуэщӏ абы щӏыщытын щыӏэкъым, жыпӏэу ущӏиувыкӏын щыӏэкъым. Уиувыкӏыу щытмэ, имыувыкӏыу мис ауэдэ хьэл зыхэлъ цӏыхум нэхъ псапэ къихьынкӏэ хъуну къэпхьам нэхърэ. Мис а сэ, сэ жиӏэр тебгъакӏуэу абдей узэрыувам къикӏкӏэ, мыдрей хьэуэ, сэ модрейр япэ изгъэщыну жызыӏам нэхъ псапэ къихьынкӏэ хъуну. Мис а хьэлэлагъ, ӏиҫар хьэл жыхуиӏэр зэрыхэлъым къыхэкӏкӏэ, мыкӏэ муслъымэнхэм зыр зым пщӏэ хуащӏыжу, си къуэш муслъымэныр згъэгуфӏэн и гуапэ сщӏын зэрыжыпӏам къыхэкӏкӏэ псапэ нэхъыбэ къихьынкӏэри хъуну. Ауэдэ цӏыхум мыдрейуэ хьэуэ, сэ япэ сища фӏы си гугъу къэвмыщӏ жызыӏэм нэхърэ. Кӏуэ, абы хэгъэзыхь хэлъым, япэ ищамэ, упхужынукъым ар, ауэ ауэдэу щӏиубыдын щыӏэкъым ар, ауэ ауэдэ фӏэкӏа щымыӏэ хуэдэу къыщӏыщыхъуни щыӏэкъым ауэдэ цӏыхум, нэгъуэщӏ еплъыкӏи ӏуэхум иӏэ. Уэ пщӏа псапэр нэгъуэщӏым ептыжыну ухуит? Ауэдэ щыӏэ диным хэт? Сэдэкъэ хуэптыну ухуит-тӏэ зыгуэрым? Лӏами нэгъуэщӏми. Уи адэ-анэм и закъуэ сэдэкъэ зыхуэптыну щыхуит. Псапэ бощӏри, уэ Алыхь, мыбы и псапэр нэгъуэщӏым ет жыбоӏэ. Ауэдэм дей лӏо пщӏэрэ уэ? Уи япэ ибгъэщрэ а псапэр модрейм иботри уи япэ ибогъэщ. Модрейр. Мыри ауэдэ дыдэурэ, ауэ мыбы и псапэр къыдэкӏуэну мобы ебгъэлэжьурэ. Зым уэ болэжьри ботыж, мыдрейжым дей уэ лэжь жыбоӏэрикӏи уэ япэ ибогъэщ. Тӏури дахэ. Абы къикӏым уэ абы ухуэмейуэ, атӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр зэбгъэзахуэу ара. Ара мы ӏуэхугъуэм утепсэлъыхьыфыну иджырикӏи? Ауэ утепсэлъыхьын хуейуэраӏым мыбы, зэхэплъхьэн хуейуэращи, мис ар зэхэзылъхьэфын Алыхьым дищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд уалхьэмду лиллахи раббил гӏалэмин.